shall now commence. May I now invite Datuk Azman Shah Muhammad Yusof, representing Penang Port Sdn Bhd, and Dr. Shanton Sitisai, representing Tanah Leng Dry Port, to the floor for the exchange of memorandum of collaboration between the two ports. Thank you. Everyone, you might please take your seats. I now have the honor to invite the Honorable Prime Minister of Malaysia to deliver his statement. Prime Minister Sonexay Siphandone from the comes here not only as Prime Minister but also a good friend. We share many views, have been extremely helpful in all our bilateral meetings, and my official visit to Laos PTR, and when they hosted the ASEAN retreat and also heads of government meeting last year. Since then, under his stewardship, they have been extremely helpful in assisting and collaborating with our team in Malaysia when we took a turn to host from early this year. So may I, on behalf of the government and people of Malaysia, express my appreciation and thanks. We have had, of course, fruitful discussions. The mere fact that 4 leading banks of Malaysia is operating in Laos PDR, Maybank, RHB, CIMB, and Public Bank. So with the 4 banks there shows the confidence in the country, political system, and also the stability and also attractive investment policies and the manner the central bank is managing the affairs of the financial institutions. And to that as a base, there would be certainly more interest for our companies to invest in Vietnam and in Laos, PDR, in Cambodia, and Thailand as part of our ASEAN arrangement. We have also embarked from, as we agreed in the initial ASEAN discussions, this ASEAN power grid that need to go through Laos and Cambodia and Thailand into Malaya and Singapore. But as the first phase, it is Vietnam undersea cable to North Malaya. But I agree with Prime Minister Sonexay Siphandone that we should fast track the second phase so that to benefit Laos, PDR, Cambodia, and Thailand into Malaya and Singapore. We will certainly take it up during the retreat of heads of government of ASEAN. The other very pertinent issue is the inland port that we have in Perlis, and the port Tanah Leng, yes, Tanah Leng port in Laos, and it is progressing well due to completion very fast this year. Now, with that, we're expanding the facility, and now we have signed the understanding with Penang port, so that the flow of goods from Penang into Perlis and to the inland port in Tanah Leng. And that would showcase a very important collaboration in terms of course, port, but then also trade investments between our two friendly countries. The other issues that we discuss, of course, relates to the collaboration in terms of training in all fields, including port management. I've mentioned that Penang Port and, of course, Klang
And PTP would certainly be of service to make sure that there is more effective collaboration in training and also sharing our common expertise. Then issue of labor, issue of digital, AI, and semiconductor. We discussed issue of alternative energy, rare earth, included to make sure that we expand from existing collaboration, including the KTMB LNR SE Memorandum of Collaboration on the ASEAN Express train, which would significantly shorten the time of travel between these countries, ASEAN into China. We are, of course, both of us will be attending the ASEAN meetings, including heads of government, and the retreat, following that with GCC. All GCC countries are well represented. That collaboration is unique to benefit both regions, both vibrant economically, and then following that with Premier Li Qiang of China. And we did discuss also the ascension of Timor-Leste, hopefully by October this year, if we can retain a consensus in this meeting tomorrow, particularly in the following retreat. And then we did discuss too concerning Myanmar, the need to continue humanitarian assistance, but the need for all parties in Myanmar to respect the need for peace, immediate ceasefire, and then to try and work through the ASEAN mechanism and understanding using the 5-point consensus among ASEAN countries. Prime Minister have agreed to come again at least for a working visit, hopefully in the near future, so that this engagement, government to government, and also in with the private sector can be further enhanced. So thank you again. Thank you, Datuk Seri. It is now my pleasure to invite His Excellency, the Prime Minister of the Laos People's Democratic Republic, to deliver his statement. เพื่อนใส่หูฟังเขาจะบอกเป็นภาษาลาว Please use your earphone. I will speak. Yeah, thank you very much. ประธานอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีแห่งมาเลเซียที่นับถือบรรดาสื่อมวลชนที่หักแพงข้าพเจ้าพร้อมโดยภรรยาและคณะมีความยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างสูงที่ได้เดินทางมาเยี่ยมยามมาเลเซียอย่างเป็นทางการซึ่งเป็นครั้งทำอิฐในนามนายกรัฐมนตรีแห่งสปป.ลาวต่างหน้าคณะผู้แทนฝ่ายลาวข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้แสดงความขอบอกขอบใจอย่างจริงใจมายังประธานนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมและคณะที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นสมเกียรติอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีนับแต่เวลาที่ข้าพเจ้าพร้อมคณะเดินทางมาถึงมาเลเซียในตอนเสาร์วันนี้เมื่อนี้ประธานอันวาอิบราฮิมและข้าพเจ้าพร้อมโดยคณะทั้งสองฝ่ายได้พบปะในปรึกษาลือกันหลายปัญหาสำคัญซึ่งเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งไมตรีจิตมิตรภาพอันสนิทสนมและเขาเข้าใจกันเป็นอย่างดีเพื่อพร้อมกันสืบต่อหัดแหนสายพัวพันมิตรภาพการร่วมมือดีงามระหว่างสปป.ลาวและมาเลเซียให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อนำเอาผลประโยชน์ตัวจริงมาสู่ประชาชนสองชาติในท่ามกลางบรรยากาศที่สองประเทศลาวมาเลเซียพ่วมกะเกี่ยมเฉลิมฉลองครบรอบ60 ปีแห่งการสร้างตั้งสายพัวพันการทูตลาวมาเลเซียในปี2026ที่จะมาถึงนี้พร้อมนี้สองฝ่ายก็ได้เห็นดีสืบต่อหัวมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อเสริมขยายการหัวมือสองฝ่ายในด้านต่างๆเป็นต้นเป็นสืบต่อแหลกเปลี่ยนการเยี่ยมยามการนำขันสูงอย่างเป็นปกติเพื่อสืบต่อสุกยุ่การจะตั้งปฏิบัติบรรดาเอกสารที่สองฝ่ายได้ตกลงร่วมกัน
และการสืบต่อเพิ่มทวีการร่วมมือในขอบเขตต่างๆโดยเฉพาะเป็นขอบเขตเศรษฐกิจการค้าการลงทุนด้านพลังงานป้องกันศาสตร์ต้านอาชญากรรมข้ามชาติเวียกงานโยธาธิการในขนส่งกสิกรรมสาธารณสุขการศึกษาวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและอื่นๆให้มีมากพ้นยิ่งขึ้นสองฝ่ายเห็นดีกับภาพสุกยู่ให้ภาคเอกชนเพิ่มทวีการร่วมมือในขอบเขตสองฝ่ายที่มีท่าแห้งเป็นต้นในด้านการค้าการลงทุนพลังงานสะอาดการคมนาคมขนส่งกสิกรรมแบบยืนยกการท่องเที่ยวเทคโนโลยีการสื่อสารปัญญาประดิษฐ์และศูนย์ข้อมูลข่าวสารสองฝ่ายยังได้สุกอยู่การพัวพันหัวมือในหลายขอบหลายฝ่ายก็คือในขอบของอาเซียนโดยเฉพาะเหมือนความเป็นแกนกลางของอาเซียนการส่งเสริมสันติภาพการพัฒนาที่ทุกคนนะครับผลประโยชน์พร้อมทางเห็นดีสืบต่อหัวมือการแก้ไขสิ่งท้าทายต่างๆเช่นการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศภัยพิบัติและอื่นๆข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะความเฮ็ดเวียกอย่างใกล้ชิดกับประธานาธิบดีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีแห่งมาเลเซียทั้งในขอบสองฝ่ายและหลายฝ่ายก็คือขอบครัวอาเซียนของพวกเขาเพื่อหัดแน่นสายพัวพันมิตรภาพในการร่วมมือสองฝ่ายที่ดีงามให้แตกดอกออกผลยิ่งขึ้นในสุดปีต่อหน้าเพื่อนำเอาผลประโยชน์จริงมาสู่สองประเทศก็คือประชาชนสองศาสตร์ของเขาเพื่อสันติภาพเสถียรภาพและการร่วมมือพัฒนาในภาคพื้นและสากลขอบใจ Thank you, Excellency, for your statement. That concludes our joint press conference. May I now kindly invite both Prime Ministers to proceed to the holding room. Members of the delegation are requested to make their way to level G. Thank you.